gua mau belajar pepeng di training. Bismillahirrahmanirrahim. Agak lama nggak pepeng kan bro? Perfect. Nanti sekarang ngelak video gua. Ini videonya panjang, katanya biasanya 2 menitan lah. Baterai gua udah habis lagi. Kalau akun gua bot ya. Langsung jawabannya kan terusnya agak panjang, soalnya gua kalau main training tuh udah kayak lama banget gitu. Kalau kalian mau lihat gua tuh di sini tuh bisa headshot, bisa mana gitu. Maaf, salah pakai senjata. Ini adalah rambutku. Kalau kalian lihat, ini gua acak sendiri sih. Bukan dong HP kalian.